Willkomm bei Auto Review X. Hüt gehn mir uf e novie, längeri und tiefer Reis i die Welt vo eem Fahrzeug, wo bewusst kei Kompromiss kennt, de 2026 Hummer H2 Darts. Das de isch kei klassisch Auto Review, das isch e Eintauch i e Philosophie, wo Stärk, Luxus, Macht und Individualität zäme verschmelzt. Vom erscht Blick a isch klar, dass de H2 Darts nchi gmacht isch, um an a Flig ZC. A isch gmacht, um Prozent ZZich. Raum is ne an die klar Botschaft i die Welt us Chick. Schon wenn mer sich am Fahrzeug nähert, spürt mer die Aura. Die Hitchi, die Breite, die massive Karosserie, alles wirkt überdimensioniert, aber bewusst so gestaltet. De 2026 Hummer H2 Darts steht do wie es Monument uf Räder. Die Front isch brutal dominant, de Grill gross und selbstbewusst, die Ledleucht scharf wie Messer. Jede Linie vo dem Auto isch e Statement, jede Kante hat Charakter. Das isch kei Design, wo probiert, modern z wirke, das isch Design, wo Macht ausstrahlt. Darts hat sich entschieden, nid Standard zufriedenstelle. Do wird jedes Detail individualisiert. Lackierung, e spezielle Sonderfarb, mehrschichtige Beschichtig, Oberflächeneffekt, wo je nach Licht ganz anders wirkt. Das Fahrzeug passt sich nchid a, es wird angepasst. Jeder H2 Darts isch es Einzelstück. Kei Serienauto, kei Kompromiss, kei Wiederholung. Und genau das isch es, was die Reise ausmacht. Wenn mer die schwere Tür öffnet, geht mer nchid nume set Zufall, mer spürt o sofort de Unterschied. Innenraum isch e komplett andere Welt. Weg isch s militärisch, weg isch s grob. Do isch Luxus auf höchstem Niveau. Feins Leder, oft in Farben, Struktur frei wählbar, perfekt wärmt, weich, aber robust. Metalloberflächen sind massiv und kühl, Holz oder Carbon Inlays sind handverarbeitet und perfekt integriert. Alles fühlt sich hochwertig, schwer und langlebig an. Die Sitze sind breit, bequem und gemacht für lange Strecken. Mit e Heizig, Lüftig und Massagefunktion wird jede Fahrt zu eem Wellnesserlebnis. Egal ob du im Stadtverkehr steckst oder hunderte Kilometer auf der Autobahn abspulst, de Komfort bleibt konstant. Hinde hesch genau so viel Platz wie vorn, und de Passagier sitzt nchid eifach mit. Sie reist dem LUXUS. Technolog, isch de 2026 Hummer H2 Darts absolut auf dem neuesten Stand. Grosse Touchscreens, digitale Instrumente, intelligentes Infotainmentsystem, alles läuft flüssig und intuitiv. Navigation, Medien, Fahrzeuginformation, Assistenzsysteme, alles isch perfekt vernetzt. Trotzdem isch die Technik nchid dominant, sondern ergänzt de Luxus. Du hesch s Gefühl, dass alles genau da isch, wo es sein soll. Den chunt Moment, wo mer de Startknopf drückt, de Motor erwacht zum Leben und de Sound allein isch es Erlebnis. Tief, kraftvoll, souverän. Das isch kei aggressives Geschrei, das isch kontrollierte Macht. Unter de Haube steckt es Kraftwerk, wo mehr als nur Drehmoment liefert, um die massive Karosserie mit Leichtigkeit zu beugen. Gas geben und de H2 Darts setzt sich in Bewegung, ruhig, aber entschlossen. Auf der Strasse fährt sich die Klasse überraschend gelassen. Die Lenkung isch präzise, s Fahrwerk filtert ohne Bite sauber weg, und die Geräuschmimik isch so guet, dass die Außenwelt fast verschwindet. Auf der Autobahn isch de H2 Darts e souveränes Reisefahrzeug, wo mit hoher Geschwindigkeit stabil und ruhig bleibt. In der Stadt isch er präsent, dominant, und ja, mer merkt sofort, dass alle Blicke auf dir sind. Aber der wahre Charakter zeigt sich erst, wenn die Strasse endet. Im Gelände fühlt sich de 2026 Hummer H2 Dart zu Haus. Allradantrieb, massive Räder. Hohe Bodenfreiheit. Schlamm, Sand, Schnee oder Fels, das Fahrzeug kämpft sich durch alles durch. Und es Erstaunliche isch, dass du das alles im absoluten Komfort erlebsch. Klimaanlage, Premium Sound, bequeme Sitze, das isch Luxus Offroad auf eim Level, wo nur ganz wenig Fahrzeuge erreicht. Sicherheitsmäßig lässt der H2 Darts kei Wunsch offen. Moderne Assistenzsysteme überwacht permanent die Umgebung. Kameras, Sensoren, Nachtsicht, Kollisionswarnung, alles isch da, um Fahrer und Passagier z schütz. Trotzdem vermittelt s Auto ohne Technik ein unglaublich Sicherheitsgefühl. Die Masse, die Stabilität, die Bauweise, das isch wie e fahrende Festung. Was die 2026 Hummer H2 Darts aber wirklich speziell macht, isch s Gefühl, wo er vermittelt. Du bisch nich eifach unterwegs, du inszeniersch di. Jede Fahrt wird zu eim Auftritt. Jede Parkierung wird zum Blickfang. Das isch es Auto für Leut, wo genau wüsst, was sie wend und wo nich bereit sind, sich enorm anzepasse. Der H2 Darts isch kei Vernunftkauf. Er isch emotional, extrem und kompromisslos. Er isch nich gemacht für jede, aber für die Richtige isch er es ultimative Symbol vo Freiheit, Macht und Individualität. Auto Review X Zeit hat es Fahrzeug, wo bewusst nicht provoziert und fasziniert. De 2026 Hummer H2 Darts beweist, dass es immer noch Autos gibt, wo nich probiert, allen z gefallen, sondern eifach alles übertrumpft. Und genau das macht ihn zu einer echten Ikone auf Räder.